Lah iya, katanya dia mau keluar. Gua video call dulu. Halo. Nah, ini bang, diangkat nih bang. Woi, Mat. Apa Ler? Lu di mana, Mat? Katanya lu mau keluar. Ya, gue sebenarnya pengen banget keluar. Gue nggak boleh keluar sama booking gue. Ini anak-anak udah rame nih. Gimana sih lu palkor lu? Ini bang lihat bang. Palkor banget bang kagak keluar. Dasar lu, Mat. Ya, ya gimana ya? Ya udah dah, sorry banget nih. Gue bakar-bakar sendiri aja dah. Biar ngegugurin dosa gue aja. Oh no. Oh ya udah dah, terserah lu dah Mat dah. Ah, palkor lu, palkor nggak keluar bang. Payah emang Mamat. Dah biarin dah, lu mau kata gue palkor kek, games kek dah, bodo amat dah. A few moments later. Nah, Mamat telepon lagi bang. Angkat dah. Halo Mat, ada apa lu nelpon? Halo, Ler. Ini gimana nih, kagak bisa nyala barang-barang gue. Lu kagak kipasin kali barangnya kagak nyala. Kipasin biar barangnya nyala. Kan ini dibakar. Kalau dikipasin ini jadi adem. Gimana sih lu, Ler? Gua ke rumah lu dah. Oh no. Ini gua OTW sekarang nih ya. Rumah Ayi, oke? A few moments later. Weh, Ler. Ini gimana nih kagak bisa-bisa. Masa gue udah kipasin nih dari tadi. Gila, tuh gue udah kipasin dari tadi tuh. Oh no. Ah, lu yang beneran kipasin pakai kipas aplikasi Android. Mana bisa nyala? Kagak bakal nyala barang. Aduh.